Meid on siin vahepeal juurde tulnud. Väga tore. Mis tänane teema on? Technically yes. See oli nagu üks selline hea nali, et mingi pühapäevakooli lugu oli, et õpetaja ütleb lastele, et mis on siis pruuni karvaga ja väike ja käppadega ja jookseb ringi ja näogub ja siis laps ütleb, et no see kõlab nagu kass, aga ma tean, et vastus on Jeesus. Et igal pool on vastus Jeesus, kui sa kirikus oled. Tänane teema on hingamispäev. 10. käsus hingamispäeva käsk. Ja ma alustaksin ühe sellise looga. Tahan, et te kujutaksite ette ennast ühe inimesena iidses Egiptuses. Sa oled seal ori, sa tead, et sinu rahvas on ori, kogu aeg te teete ja töötate, te teete seal ilmselt püramiide, tarite neid blokke ringi. Deadlift game on päris hea, aga see on väsitav. Ja sa päevast päeva sa elad ja sa ainult töötad ja töötad ja töötad ja töötad ja töötad ja sinu ainus eesmärk elus, sinu elu mõte ongi lihtsalt töötada kuni surmani. Aga sinu rahvas mingis mõttes ka teab enda ajalugu. Ikkagi põlvest põlve jagatakse neid lugusid. Ja sa tead, et kunagi te ei olnud seal maal. Sinu esivanemad on kuskilt mujalt pärit. Ja sinu esivanemad usaldasid ühte jumalat. Ja pärimuslugude järgi see jumal on kõige looja, kõige valitseja. Ja ta on teinud ka lepingu sinu rahvaga. Lubanud olla teile jumalaks. Ja muidugi siis sa teate, et see on selline rutiin ilmselt ka kujunenud, te palvetate selle jumala poole ja hüüate appi, et me oleme orjad, palun aita meid, palun lunasta meid. Aga mitu põlve läheb mööda ja on vaikus. Ja siis äkki, kui sa teed seal väljal oma tööd, kas siis külvad ja naabrimees sul veab neid kiviblokke, siis äkki hakkab jutud liikuma, et kuule, keegi Moosese nimeline mees oli seal Vaaro juures käinud. Ta oli öelnud, et Jumal on meiega ja me kuulume Jumalale ja ta toob meid ära. Ja siis juba hakkab lootust ärkama. Ja siis juhtuvad imelised sündmused. Okei, need on hirmutavalt imelised sündmused. Aga siis Moosese eestvedamisel terve rahvas lähebki välja Egiptusest. See Jumal on kuulnud teie palveid ja te olete vabad. Ja te jõuate kõrbesse. Kõrbes ei ole väga tore, Egiptusesse vähemalt toredasti süüa. Töö oli küll raske, aga toit oli tore. Aga Jumal varustab söögiga, ta ei jäta nälga. Ühel hetkel võib monotoonne tunduda, aga ta ei jäta nälga. Ja siis sa elad päevast päeva seal kõrbes ja igal hommikul on uus toit maas. Uskumatu, vägev. Ja kui sa oled terve elu elanud orjana ja kitsikuses ja võib-olla mõned on seal nälja kätte jäänud, mis sa teha tahad? Mis on see loomulik tung? Korjan kõik kokku, nii palju kui saan ja panen kõrvale niimoodi, et homseks ka jääb. Aga selle toidu kohta ütleb Mooses, et kuule, see roiskub. See ei pea homseni vastu. Hea küll. Ma vähemalt saame iga päev uue. Ja siis ilmub 6. päev. Ja siis Mooses ütleb selle toidu kohta. Ükski järgu jätku sellest midagi homseks. See ei jäta homseks. Ja siis tuleb 7. päev ja süüa pole enam. Aga eelmise päeva kohta oli öeldud, et te saate topelt ja kellelgi ei ole puudust. Ja see on sellepärast, et sa homme saaksid puhata. Ja siin juba räägitaksegi hingamispäevast. See on 2. Moosese raamatus 16. peatükis. Enne seaduse andmist. See Jumal, kes tuli oma rahvale appi, see ei ole selline Jumal, kes tahab, et sa kogu aeg ainult töötaksid ja töötaksid ja töötaksid ja töötaksid. Ja kui sa töötamise lõpetad, siis sellel Jumalal pole ju sind vaja. Ei, see Jumal ütleb sulle konkreetselt puhka. Ma annan sulle ühel eelneval päeval topelt süüa, sellepärast, et sa homme ei peaks korjama, sa saaksid puhata. Ja siis annab Jumal konkreetsema käsu ja korralduse. Ja sellest me loeme 2. Moosese raamatus 20. peatükis ja ma loen ette salmid 8-11. Pea meeles, et sa pead hingamispäeva pühitsema. 6 päeva tee tööd ja toimeta kõiki oma talitusi. Aga 7. päev on Issanda sinu Jumala hingamispäev.
Siis sa ei tohi toimetada ühtegi talitust, ei saa ise ega su poeg ja tütar, ega su sulane ja teenja, ega su veoloom ega võõras, kes su väravais on. Sest 6 päevaga tegi issand taeva ja maa, mere ja kõik, mis neis on. Ja ta hingas 7. päeval. Seepärast issand õnnistas hingamispäeva ja pühitses selle. Aamen, ilusad sõnad. Aga need sõnad on tunduvalt laiema tähendusega, kui me võib-olla esialgselt hoomata saame. Ja seepärast ma tahaksin natuke sellise piiblitunniliku maigu sellesse sõnumisse sisse tuua. Natukene ajaloogu siia juurde. Kui me loeme enda selliste modernse inimese prillidega, siis millest me automaatselt mõtleme siin? Nädalavahetusest, puhkepäevadest. Et sa tegid tööd ja nüüd sa enam ei tee tööd. Me mõtleme selles mõistes puhkust. Et töö mitte tegemine. Meil on oma palgatöö 9–5 ja hingamispäev on see, kui ma ei ole enda palgatööl 9–5. No see on see, millest me mõtleme, sest me oleme tänapäeva inimesed. Kuid kui süvitsi vaadata, kuidas räägib Jumal hingamisest, kuidas sellest on räägitud läbivalt piiblis, no siis see ei ole lihtsalt töö mitte tegemine. Seal on midagi palju enamat sees. Läbi ajaloo inimesed tegelikult ju tajuvad, et elu käib mingite mustritega, mingite tsüklitega, kuidagi mingid kordused on. Ja siis on ka niisugune tore internetiväide, mille otsa te võib-olla võite sattuda, et näed, need juudid, need on igavesed plagiaati teinud. Varastasid hingamispäeva idee teistelt rahvastelt ja ütlesid, et mingisugune kõige kõrgem Jumal on selle neile andnud. Ja nüüd võtavad kogu au endale, et me oleme targad vennad. Ja no kui uurida natukene iidset ajalugu, siis on näha mingisuguseid kattuvusi, sest et ikkagi me elame ju samas maailmas ja kui sa vaatad mingitki graafilist piirkonda, siis inimestel on samad probleemid elus, samad küsimused ja sellepärast on loomulik, et mingid kattuvused on. No, kui päike loojub, siis see loojub kõigi jaoks, kui te olete samas piirkonnas. Seal ei ole vaja mingit teoloogiat teha, no päike loojub, kõik öötulik, jah, lähme magama. Aga hingamispäeva puhul on natukene teistmoodi see lugu. Sest et lihtsalt maailma vaadates me kuidagi ei taju sellist 7 tsüklit, et on 7 mingisugune muster. Ja see ongi küsimus, kus see tulnud on. Miks on nii, et pühakirjas ütleb Jumal, 6 päeva tee tööd, 1 päev puhka, 6 päeva tee tööd, 1 päev puhka. Läheb selline 6-1, 6-1, 6-1, 7 tsükkel ja järjepidevalt, mis ei ole seotud konkreetsete pühadega. Üks selline jällegi internetiväide on see, et nagu ma ütlesin, et juudid varastasid selle idee ja üks argument selle kohta on selline, et Akaadias, see on ka samas piirkonnas, samas ajajärgus, on ka sõna šibõt, mis on väga sarnane sõnale šabat ja see šibõt tähendab 7. Ja siis me teame, et šabat on ju ka 7. päev, hingamispäev. Ja siis mõtled appikene, mis me nüüd teeme, äkki varastasidki juudid selle idee. Kuid pange tähele, sõna šibõt ja šibat on 2 eri sõna. Üks tähendab 7, teine tähendab hingamispäeva. Ja kui me küsime, mida tähendab heebrea keeles sõna 7, siis see on šiba. Šiba. Ja lingvistiliselt on see väga oluline erinevus. Ja lingvistika on oluline. See, kui kirjapilt on natuke sarnane, see ei tähenda kohe, et on mingi suur etümoloogiline seos. Üks selline iidse kultuuritundja, William Hallo. William Hallo. Ta on selline mees, kes eelmisel sajandil uuris väga palju neid otsealgseid allikaid, võttis need kiilkirjatahvlid ette ja tegi selle põhjale sellise ajaloopildi. Ja vaataski neid pühasid, et mis olid Mesopotaamias mingisugused pühad ja tsüklid, mis olid seal Akaadias mingisugused tsüklid, mis olid need rütmid. Ja siis tema väide on see, et heebrea kultuuris hingamispäev, juutide hingamispäev, see on unikaalne, sest mujal seda ei ole. Järelikult ei saanud juudid seda varastada kuskilt. Et nemad elavad niimoodi, me tahaks ka nii teha. Ei ole. Kui inimene, kes on vaadanud otse nende algsete asjade peale, ütleb, et see on unikaalne, siis tegelikult tasub seda ka nii võtta. Hingamispäev on unikaalne nähtus iidses kultuuris. Ja kristlasena ma julgen öelda, et Jumal on selle lihtsalt andnud niimoodi. See ei ole kuskilt tuletatud. Lähme nüüd piiblisse rohkem. Kuidas on hingamispäeva esindatud laiemalt piiblis? Kui me juba seda lugesime, siis ühe viite me ju väga selgelt saame. Salm 11, 6 päevaga issand tegi taeva ja maa, mere ja kõik, mis neis on, ja ta hingas 7. päeval. Millest siin räägitud on? Loomislugu.
Ehk siis Jumal seob selle korralduse loomislooga. Ja siis tasubki küsida, et mis siis seal loomisloos nii väga kirjas on. Ja ma loeksingi siis loomisloost. 1. Mooses 2, salmid 1-3, see on siis loomisloo lõpp. Nõnda on taevas ja maa ning kõik nende väed valmis saanud. Ja Jumal oli lõpetanud 7. päevaks oma töö, mis ta tegi, ja hingas 7. päeval kõigist oma tegudest, mis ta oli teinud. Ja Jumal õnnistas 7. päeva ja pühitses seda, sest ta oli ise siis hinganud kõigist oma tegudest, mis Jumal luues oli teinud. Ma lappasin siin erinevaid neid piibli kommentaatoreid ka ja nende sõnul on ka see selline kulminatsioon, kui me loeme loomislugu, siis see ei ole lihtsalt niisugune ilus lõpp, see on mingis mõttes see, kuhu see kõik välja jõuab ja see on see kroon, see on see tipp, see on see fookus, see on see raskuskese. Et kui küsida, mis on see kõige olulisem loomisloos, siis võiks öelda see hetk, kus Jumal on loomise lõpetanud, ta hingab ja ta pühitseb 7. päeva ja ütleb, et kõik see on hea. Ja kui tähelepanelikult seda teksti lugeda, siis seal ei ole öeldud, et 7. päev lõpeb. Kuskil pole öeldud, et 7. päev lõpeb. Ja see on hästi oluline idee. Sest see ütleb, et Jumala hingamine, Jumala puhkamine, see on midagi, mis on olemuslikult kestev. See ei saa mingi hetk otsa. Kui sa oled selles, siis see kestab lõpuni välja. See on jääv. See on midagi ilusat ja seepärast saab öelda ka, et Jumal pühitses seda. Loomislugu tuleb vaadata ka sellise pilguga. Küsida, millega see hingamine seal veel seotud on, kui seal on räägitud hingamisest. Üks aspekt oli siis loomine, et Jumal loob, ta puhkab ja see puhkus on mingis mõttes kestev, see on jääv, see on järjepidev. Nüüd on teine aspekt. Mille Jumal lõi? Mis see oli, mille ta tekitas? No okei, me võime öelda maailm, aga mis see konkreetsem asi seal oli? Eeden, paradiisiaed. Sinna, kuhu ta inimese asetas. Ja seda ma julgen ka öelda, et väga tihti me mõtleme Eedeni aiast valesti. Me mõtleme, et see on üks ilus aed, kus on ilusad puud ja ilusad lilled ja seal on lihtsalt ilus olla. Seal on ilus muru, mida ei pea niitma, sest et see on paradiisimuru. Seal ei teki võsa, seal pole sääski, seal pole parme, seal on mõnus olla, päevitada saad ja päiksepõletust ei saa ja mida iganes. Temperatuur on paigas, niiskus on paigas, allikad on, saad puhast vett. Me kujutame seda võib-olla selliselt, et see on natuke karikatuurne, aga oleme ausad, me kõik mõtleme selliselt. Kuid piiblis tuleb välja see, et Eedeni aias tuleb mõelda funktsionaalselt. Mis on selle roll, mis seal juhtus, mis seal tehti, mis on selle funktsioon? Ja funktsionaalselt see paradiisiaed Eeden on see koht, kus inimene ja Jumal olid koos. Nii peaks sellest mõtlema. Mitte, et see on ilus aed, kus olla, vaid et see on see paik, kus inimene on koos oma loojaga. Jumal lõi selle ja asetas inimese sinna ja nad kõndisid koos. Ehk siis see paradiis, kus Jumal hingab, ta hingab seal koos inimesega. Ja seepärast saab Eedenit nimetada ka templiks. Sest templis on ka piiblil funktsionaalne sisu. Mitte lihtsalt tore, suur, massiline ehitis, mis on hästi ilus. Vaid et tempel on koht, kus inimene kohtub Jumalaga. Ja kui vaadata ka Moosese seaduse antud templi kirjeldust ja võrrelda seda Eedeni kirjeldusega, siis üllatus. Väga palju kattuvust on seal. Kas olete tähele pannud? Meile ei meeldi üldse lugeda neid templi kirjeldusi, et seal on need sambad ja seal on need lambijalad. Vaata lambijala kuju. See on puukujuline, kus see asetseb kõige keskel. Eedeni aias kõige keskel puu. Kohe on juba kattuvus. Ja kui me loeme Hesekieli raamatus neid templi kirjeldusi, sellises sümboolses kirjelduses, siis seal on öeldud, et sellest Jumala troonist, mis on seal templis, sealt hakkavad välja voolama elava vee jõed, mis kastavad kogu maad. Ja kogu maa on siis viljakas ja saab ilusaks. Ja kui me loeme templi Eedeni kirjeldust, siis sealt lähevad ka välja jõed, mis kastavad maad. Selge sidusus on olemas. Ma tsiteeriksin teile ühe piibliteadlase sõnu, Michael Heiseri sõnu. Ja tema kirjeldab siis seda teemat niimoodi. Kui mõelda tagasi 1. Moosese raamatusse, 7. päeval Jumal puhkab. Ja see idee on selline, et nüüd on Jumal puhkavas seisundis, ta on loomise lõpetanud.
Nii et teoorias see 7. päev, hingamisaeg kestab edasi. Mis on osa sellest loogikast, et miks see oli päev, mida meeles hoida, see oli korduv läbi aja, mitte lihtsalt üks isoleeritud püha või puhkamise hetk. Jumal ei piira seda. Kui me loeme seda ka siin 10. käsus, siis ei ole nii, et pidage seda 2 korda aastas. Või et 10 aastat ja siis on kõik. Mingis mõttes on sellel lõputu tsükkel. Ja see viib tagasi meid loomisloo juurde, kus Jumala hingamine on kestev. Kui jälle küsida, et mis mustrid on näiteks Iisraeli väljatulemises ja seaduse andmises, kas see sarnaneb millegagi? Siis leiame jälle väga huvitavaid asju. Kui loomisloos Jumal loob maailma, asetab sinna inimese ja siis pühitseb viimast päeva ja hingab, siis sisu on selles, et Jumal on seal koos inimesega hingamas, ta elab koos inimesega. Ja see füüsiline maailm, mille Jumal lõi, see oli mõeldud Jumala koduks. Ja mingis mõttes see piibli narratiiv liigub selle poole, et Jumal taas loob selle maailma, elab siin koos inimesega. Ja me siis võiks öelda, et meie saame elada koos Jumalaga siin maa peal, füüsiliselt. Sest me ärkame üles füüsiliste kehadega. Kui nüüd vaatame seda mustrit Iisraeli puhul, nad olid Egiptuses. Jumal toob nad välja ja annab neile seaduse, võtab nad oma rahvaks. Siis mitmed piibli kommentaatorid on taas näinud ka siin paralleele loomisega. Ja on ära tabanud, et see on ka otse kui ühe rahva uuesti loomine või rahva tekitamine. Sest sellega tekkis Iisraeli rahvas, ennem Iisraeli rahvast ei olnud. Ja seepärast on ka juudi teoloogid näinud, et see väljatoomine, see ei ole oluline sellepärast lihtsalt, et me saime orjusest vabaks, vaid sellepärast, et meie rahvas tekkis siis, meid loodi. Jumal lõi uue rahva. Ja ta annab sellele rahvale ka hingamispäeva käsu. Hingake. Te ei pea kogu aeg tööd tegema. Puhka. Ma tsiteerin taas Heiserit. Tsitaat algab. Kui sa puhkad hingamispäeval, siis peaksid sa kujutama enda ja Jumalaga koos olemist. Sest terve maailm on Jumala kodu, sulgudes siis esimese Moosese raamatu loomisloo kohaselt. Jumal on teinud endale koha, kus elada. Ta on teinud maa, mis on sobilik inimelu jaoks. Kuid ta on teinud ka Eedeni, sellise taevaliku elupaiga. Nii et taevas on tulnud maale ja Jumal puhkab siin. Tal saab siin olema perekonnaaeg, ta tahab seda nautida. Ja see on see, millest sa mõtlema peaksid hingamispäeva seisundis. Jumal kutsub sind selliselt mõtlema ja liituma temaga hingamises, kui sa seda teed. Ei ole asi selles, et okei, ma tegin tööd ja ma rohkem ei tee tööd. Seal on palju sügavam reaalsus sees. Jumal kutsub sind enda hingamisse. Lähme nüüd piiblis natuke edasi. Psalmide raamatusse. Pange tähele, mida on öeldud psalmis 95. Ma loen psalmid 7-11, õigemini psalmi 7 teisest poolest. Ja kes on rohkem piiblit lugenud, need võib-olla kuulevad siin tuttavaid sõnu. Täna, kui te kuulete ta häält, ärge tehke kõvaks oma südant, nõnda nagu meripas, nõnda nagu massapäeval kõrbes. Seal meie esiisad kiusasid mind, panid mind proovile. Ehk küll said näha mu tööd. 40 aastat oli mul tülgastust sellest rahvapõlvest ja ma ütlesin, nemad on eksja südamega rahvas. Nad ei tunne minu teid. Seepärast ma vandusin oma vihas. Nad ei pääse minu hingamisse. See on Vanas Testamendis, psalmide raamatus. Ja mis on see idee, mida psalmist väidab siin? Ta väidab seda, et kui Jumal oma rahva Kaananimaale oli viimas, siis see sinna viimine ei saanud olla see ülim, lõplik, absoluutne hingamine. Sest muidu ei ütleks ju psalmist, täna, kui te kuulete ta häält, ärge tehke kõvaks oma südant. Ta ütleb täna. Ja see hetk, kui see psalm kirjutati, see oli ammu pärast seda, kui juudid kohale toodi. Ja see on miski, mille Heebrea kirja autor üles nopib Uues Testamendis. Heebrea kiri. Laiemalt on Heebrea kirjas viide Heebrea 3:7-4:14, aga ma nii pikalt ei loe, ma loeksin natuke kitsamalt. Ma loen peatükist 4 salmid 8-10. Ja nüüd Heebrea kirja autor ütleb nii. Sest kui Joosua oleks nad viinud hingamisse, siis ta ei oleks rääkinud pärast seda ühest teisest päevast.
nii on siis Jumala rahva hingamisaeg alles ees. Sest kes läheb tema hingamisse, see hingab ka ise oma tegudest, nii nagu Jumal oma tegudest. Ja ta viib idee loomisloo juurde tagasi. Ja kui me mõtleme nende eelnevate teemade peale, mis me rääkisime, see, et see hingamine on midagi olemuslikult kestev, see ei ole lihtsalt see, et okei, ma tegin tööd ja nüüd ma ei tee tööd ja nüüd ma chillin rahulikult. Seal on midagi sügavamat. Siis Hebra kirja autor paneb neid teemasid tähele. Ta näeb Vanas Testamendis neid mustreid ja ta kirjeldabki meil Uues Testamendis, mis see sügavam sisu seal tegelikult on. Mis see hingamine siis on, mis see hingamispäev siis on? See on enda heitmine Jumala rüppe. Jumalal on käed lahti ja sa lihtsalt lendad sinna sisse. Sa täielikult loodad oma issanda peale. Sa loodad ja usaldad, et Jumal on piisav. Ta katab sinu vajadused. Sa tahad olla tema läheduses. Sa teadvustad, et sa oled tema laps ja sinu eesmärk ei ole lihtsalt kogu aeg töötada ja töötada ja töötada ja töötada ja töötada. Ja kui sa ei tööta, siis sa hakkad süüd tundma sellepärast, et sa ei tööta. Ei ole, sa loodad Jumala peale, sa hingad temaga koos. Sa tahad olla Jumala juures kodus, sest selle jaoks on Jumal sind ja mind loonud. See on inimese eesmärk, olla Jumalaga koos. Üks aspekt veel, kuidas hingamispäeva idee kandub üle Uude Testamenti või õigemini, kuidas siis Jeesus kasutab seda. Kui hingamispäev on tugevalt seotud loomisloos Jumala loomisteoga ja ka Iisraeli ajaloos, on ka siin paralleele. Juudid vaatavad tagasi, näiteks 5. Mooses 5.15. Ja pea meeles, et sa olid ori Egiptuses maal ja et issand su Jumal tõi sind sealt välja vägeva käega ja välja sirutatud käsivarrega. Sellepärast on issand su Jumal käskinud sind pidada hingamispäeva. Sellepärast, et sa olid ori, sellepärast, et sa olid eemal, sellepärast on Jumal sind toonud tagasi ja pea nüüd hingamispäeva. Ja kui me oleme prohvetite kirjutusi, siis sealt tuleb ka välja suurem tahk hingamispäevale. Näiteks Esekieli 20:10-12. Ma tõin nad välja Egiptuse maalt ja viisin nad kõrbe, ma andsin neile oma määrused ja õpetasin neid tundma oma seadusi, mida inimene peab täitma, et ta nende varal võiks elada. Ja ma andsin neile ka oma hingamispäevad kui leppemärgi minu ja nende vahel, et nad teaksid, et mina olen issand, kes neid pühitseb. Jällegi seal on kohe tunda, et midagi enamat on mängus kui lihtsalt see, et ma tegin tööd ja nüüd ma ei tee tööd. Seal on sügavam reaalsus. Ja Uues Testamendis nimetab Jeesus ennast ka hingamispäeva issandaks. Matteuse 12.8. Ja nüüd on see suur küsimus. Mis selle kõige seos on? Kuidas see kõik nagu kokku jookseb siis? Kui meie loeme Matteuse 12.8 Jeesuse sõnu, siis mis on see esmane tunnetus, mis seal olla võib? Et mida see tähendab, see, et Jeesus on hingamispäeva issand? Mina arvasin pidevalt niimoodi. Okei, Jeesus on hingamispäeva issand, see tähendab seda, et Jeesus on Jumal. Kuna ta on Jumal, siis tähendab, et tema lõi hingamispäeva ja kuna tema lõi hingamispäeva, siis tal on voli hingamispäeva rikkuda. Mina arvasin nii sellest. Võib-olla paljud arvavad nii. Kuid see mõttekäik on problemaatiline, kui rakendada seda Jeesuse peal, sest Jeesus elas täielikult seaduse all. Mis tähendab, et sellisel kujul, nagu me loeme siit Moosese raamatus hingamispäevast, tema pidas seda. See, mida variserid manitsevad, see ei ole enam Moosese seadus. See on nende pärimus, see on lisatraditsioon. Aga Jeesus pidas hingamispäeva. Mis tähendab siis, et Jeesus on hingamispäeva issand? Paneme nüüd tähele, need mustrid. Esmalt loomislugu. Jumal loob maailma, loob inimese, annab talle korralduse ja siis pühitseb viimast päeva, hingamispäeva. Ehk siis hingamispäeva seadmine ja pühitsemine loomisloos on seotud inimese loomisega ja Jumalaga kui loojaga. Need on seotud. Ja kui Jumal loob maailma, siis on oluline tabada ära ka iidse inimese mõtlemine. Kuidas mõtlesid paljud maailma loomisest? Kaosest korra tekitamine. Heebrea keeles on siin öeldud tohu va vohu. Maa oli tühi ja paljas, tohu ja bohu. See on selline korrapäratus, kuju ja vormi ei olnud, aga Jumal andis sellele kuju ja vormi. Ja see sisu seal seisneb selles, et Jumal näeb seda olematuse kaost, seda korrapäratust ja ta loob korra ja harmoonia. Ja paljud loomislood tahavad seda mustrit kuidagi edasi anda, et oli kaos, aga nüüd tuleb kord. See on oluline, see kujund on seal sees. Ja see sama muster on ka Iisraeli väljatoomises. Mingis mõttes Iisrael oli selles Egiptuse kaoses, nad olid orjad seal, neid
suruti kinni, seal olid teised võõrad jumalad nende üle, kes ei ole üldse tõelised jumalad, väga tõelised valitsejad, nad on korrumpeerunud. Iisrael on selles kaoses kinni, aga Jumal toob nad sealt välja, ta loob korra seaduse näol. Siin ma tsiteerin ühte teist piibli kommentaatorit, Eugene Carpenter. Tsitaat algab. Jahve lunastas oma rahva Egiptuses olevast orjusest. See on uus loomise tegu, sest Jumala rahvas loodi uuesti väljatoomise sündmuses, see on see eksodus. Ja ta jätkab, kommenteerides siia otsa ka hingamispäeva. See on tema tsitaat endiselt. Iisraellased tunnistasid Jahvet kui Jumalat, nende lunastajat ja loojat iganädalaselt, kui nad seda päeva pidasid. Nad tunnistasid, et see on meie Jumal, see on meie issand. Ja kui me võtame nüüd need ideed siin, need teoloogilised ideed, ja vaatame Uut Testamenti selle pilgu läbi ja siis küsime, mida mõtleb Jeesus selle all, et tema on hingamispäeva issand, siis on see väide, millega ta sisuliselt ütleb, et mina olen teie lunastaja, mina olen see, kes toob teid välja sellest kaosest, sellest patuorjusest, sellest korrapäratusest ja mina loon korra. Ma olen hingamispäeva issand. Need mustrid on selle sees ja seda Jeesus teebki. Me oleme patuorjuses, me oleme selles kaoses kinni ja usu ja meeleparanduse läbi me saame sellest välja ja me saame taastatud selle, mis algselt sai kaotatud. Paljud kirjeldavad ka enda usule tulemist selliselt, et ma olin nagu paigast ära, asi oli kuidagi metsas, erinevad sõnad on seal. Aga kui ma Jumalaga kohtus, siis ma sain nagu paika jälle. Minu süda läks jälle korda või see puuduv tükk pandi sinna tagasi. Kaosest harmoonia. Ja siin ma tsiteerin taas Heiserit. Jeesus on hingamispäeva isand, kuna ta on uus lunastaja, kes meid orjusest välja toob. Ta on Uue Testamendi teoloogias looja ja see, kelle kaudu on kõik loodud. Nende asjade kaudu on ta seotud hingamispäeva Jumalaga Vanas Testamendis. Ja nõnda saab ta öelda, inimese poeg on hingamispäeva isand. See oli selline piibli seletuslik pool, aga nüüd ka natukene praktilist rakendust. Mis me keegi selle teadmisega peale hakkame. Tore küll, aga tahaks teha ka midagi. Esiteks siis see, et mõtle seda hingamispäeva laiemalt kui lihtsalt töö mitte tegemine. Kui mõelda sellest niimoodi, siis võib väga variseriks ära kukkuda. Ütled, et minu hingamispäev on laupäev, sest juudid pidasid laupäev, ma pean ka pidama laupäeval. Ja siis sul on naabrimees, kes on hädas, tal kukub koer auku ja sul on vaja suurt tööd selleks teha, et see koer sealt välja saada. Aga sina oled ju väga tubli kristlane, ütled, et ei, naabrimees, teeme seda homme, ma ei saa, täna on mul hingamispäev. Kas see kõlab õigesti? Või sul naabrimehel tuleb äkki selline puudelaadung, jällegi tuuakse kohale, ja tal oli üks abiline, kes ei saanud appi tulla, aga ta näeb sind üle värava ja ütleb, et kuule, saad sa 8 tunniks appi tulla? Mul puud tuli kiiresti kohal, mul vaja need koheselt ära panna, aga mul sõber ei saanud tulla, tee haigeks. Mis sa ütled? Ma tuleks, ole õnnistatud, aga mul on hingamispäev, ma ei saa tööd teha. Me saame aru, et see on väga vale ja nii mõtlesid variserid. See on see sama loogika, millega nad Jeesusele lähenesid. Aga hingamispäev on juba Vanas Testamendis laiem kui lihtsalt töö mitte tegemine. See on Jumala usaldamine. Sa hingad Jumalaga, sa teadvustad, et sa oled loodud Jumala jaoks. Sinu eesmärk ei ole lihtsalt kogu aeg töötada ja rügada, vaid sa oled Jumala jaoks. Sa oled tema laps. Sa hingad koos temaga. Teine aspekt. Pea meeles, et hingamine või puhkamine, see ei ole mingisugune patune pahe. Kui need sõnad siin Moosese seaduses, 10. käsus, siis öeldi need inimestele, kes olid olnud orjad, kes töötasid esmaspäevast pühapäevani, ma ei tea, kui pikad need tööpäevad olid, siis ei olnud tunde vist, aga hommikust õhtuni. Ja kui Jumal ütleb sellisele inimesele, et sellel päeval puhka, sa ei pea otsima rohkem süüa, ma varustan sind. Eelmine päev sa saad topelt, selleks, et sa järgmine päev saaksid puhata. Siis sa ütleb midagi Jumala karakteri kohta, mis on tema jaoks oluline. Ja sa ütleb midagi ka sinu kohta, mida Jumal sinus näeb, kuidas ta sinusse suhtub. Puhkamine ei ole mingi patune pahe, Jumal tahab, et me puhkaksime. Ja kui me puhkame, siis me mingis mõttes imiteerime Jumalat, sest Jumal ka puhkas.
Ta seob selle jällegi loomislooga, ta tegi tööd ja ta puhkas. Nii et kui sa keeldud puhkamas, siis sa ütled, et jep, ma ei taha Jumalat järgida. Ma ei taha käituda nii, nagu Jumal käitus. Mina tean paremini. Ja see on asi, milles mina süüdi olen. Siin tuleb see Jumala näolisuse idee sisse. Jumala näolisus funktsionaalselt tähendab seda, et me peegeldame Jumalat siia ilma, me peame käituma, nagu Jumal käitus. Et mingis mõttes see on hirmutav mõte. Kui sina elad, tegutsed kristlasena ja uskmatu inimene vaatab sinu elu peale, siis ta peaks mingis mõttes nägema Jumalat. Ma ei räägi metafüüsiliselt, ta peaks aru saama, et see karakter, mida sina tood siia ilma, mida sa peegeldad, see on teistsugune. See peaks suunama inimesed Jeesuse poole. Ja Jeesus peegeldas ju isa täiuslikult siia ilma. Jeesus ütles, et te olete näinud mind, olete näinud isa. Ja Jeesuse kohta on öeldud ka, et tema on täiuslik Jumala kuju. Ja usu inimest päev-päevalt vormitakse Jeesuse sarnaseks. Ja need on jälle teemad, mis lähevad kõik tagasi esimesse Moosese raamatusse, loomislukku. Nii et kui me võtame seda erilist aega, me lihtsalt hingame ja see hingamine ei ole jälle see, et ma tegin tööd ja ma nüüd ei tee tööd. Mitte see hingamine. See, et sa oled koos Jumalaga. Sa usaldad teda. Sa oled täielikult ennast tema kätte usaldanud. Sa teadvustad, et mina olen tema laps, tema on minu isa. Minu eesmärk elus ei ole kogu aeg ainult töötada. Minu eesmärk elus on olla koos oma issandaga. Kui sa võtad seda erilist aega, siis mingis mõttes on see ka eelmaitse igavesest elust. Igavene elu Uue Testamendi teoloogias hakkas juba praegu pihta. Kui sa oled kristlane, siis sa juba oled igaveses elus. Aga see on poolik igavene elu. Ma ei tea, kuidas seda küll matemaatiliselt sõnastada. See lõplik asi on veel ees. Aga siin elus me võime seda eelmaitset tunda. Sellest tõelisest, täiuslikust, igavesest elust. Ja sealne elu ei ole ju ainult puhkamine. Ja puhkamine selles mõistes, et ma tegin tööd ja ma ei tee tööd. Selles mõistes puhkamine. Jumala kuningriigis on vaja tööd teha. Aga see ei ole niisugune hinge, nüristav, raske, vaevaline töö. See on midagi, mis on nauditav. Aga see läheb juba teemas kõrvale ja see on teine jutlus omaette. Ja siis ongi see kolmas praktiline järeldus. Et kui me hingame siis, issandas, puhkame, võtame seda hingamisaega, siis see on ka selge usutunnistus sellest, et Jumal katab meie vajadused. Sa tead, et Jumal näeb sinu vajadusi. Ta juhatab kõik õigel hetkel sinu juurde. Kui ta ütleb, et puhka, praegu pole vaja toimetada, hinga, siis see on ka Jumala usaldamine. Ja Jeesus ju viitab ka nendele ideedele mäejutluses, Matteuse 6:26. Pange tähele taevalinde. Nad ei külva ega lõika ega kogu aitadesse. Ning teie taevan isa toidab neid. Eks teie ole palju enam väärt kui nemad. Aga kes teie seas suudab muretsemisega oma elule ühtegi küünart juurde lisada? Ja loen edasi salmis 31. Ärge siis hakake muretsema, öeldes, mis me sööme, mis me joome, millega end riietume. Salm 33. Otsige esmalt Jumala riiki ja tema õigust. Siis seda kõike antakse teile pealegi. Ärge siis hakake muretsema homse pärast, sest küll homne päev muretseb iseenese eest. Igale päevale piisab oma vaevast. Ilus. Ja nüüd viimane see praktiline küsimus, mis ilmselt paljudel on. Millal siis hingamispäeva pidada tuleb? Sander, ütle mulle. Ma olen enam kui kindel, see on minu seisukoht, et Uue Testamendi vastus on selline. Puhka siis, kui sa tahad. Nii nagu sinu südametunnistus ütleb. Mis iganes päeva sa valid, ole õnnistatud selles, aga pea seda issandale. Olgu see esmaspäev, teisipäev, laupäev, pühapäev, see on sinu enda otsus. Puhka, millal tahad. Ja see ei tähenda nüüd seda, et sa pead need teised 6 päeva siis olema mingisugune 16 tundi töölt ja et kui sa nendel päevadel puhkad, siis sa mingis mõttes näpistad hingamispäevast ja siis sa ei tohi enam hingamispäeva pidada, sest et sa oled nagu nädala vältel selle krediidi juba endal täis saanud. Ei, ära mõtle nii. Muidugi nädala sees tuleb ka puhata. Me ei ole robotid. Meil on oma füüsilised piirid võimeks, et kui sa väsinud oled, puhka.
aga hingamispäeva puhul teadvusta, et see on see kõige magusam, puhtam ja erilisem aeg koos Jumalaga. Ja see, millal sa seda võtad, see on sinu enda otsus. Mõned kokkuvõtvad sõnad. Ärme siis vaata hingamispäeva selliselt, et see on lihtsalt töö mitte tegemine. Ma tegin tööd ja nüüd ma ei tee tööd. Ja siis nagu ma hambad ristis dogmaatiliselt hoian seda. Isegi kui inimesed kõrval on abi vajamas, ei, ma ei tohi liigutada, sest mul on hingamispäev. Ma olen ju püha ja vaga kristlane. Jumal armastab mind, halleluja. Kui inimene on hädas sinu hingamispäeval, ütleme siis, aita teda. Mõne jaoks on hingamine puude ladumine. Aga inimene, kes esmaspäevast reedeni laob puit, tema jaoks on hingamine ilukirjanduse lugemine. Ma lihtsalt toon näiteid. Aga ära mõtle sellest platooniliselt, et see on lihtsalt tavaline puhkus. See on midagi palju enamat, see on midagi palju sügavamat. Nii et ära häbene puhkamist. Ära häbene. Mingis mõttes, kui me siin oleme, me saame ka tegelikult puhata ja seda tasuks häbeneda. Ja kui see programmi osa siin läbi saab ja me saame grillima minna, siis minu jaoks see on parim hingamisaeg, sest mulle meeldib grillida. Aga seda kõike me teeme Jumalat kiites, Jumalat tänades ja teadvustades, et kõik see, mida me teha saame, need võimalused, see on Jumala kingitus meile. Ja me võtame seda tänuga vastu, jagame seda üksteisele välja ja anname selle tänu kõik tagasi Jumalale. Aamen. Palvetame. Issand, me täname sind, et sa oled hingamispäeva issand. Aitäh sulle, et me ei ole loodud selleks, et lihtsalt kogu aeg teha, vaid me saame ka lihtsalt olla. Ja õpeta meid, aita meid. Me teame, et tänapäevase ühiskonna meil on raskusi sellega, paljudel on liiga palju kohustusi isegi. Kuid kingi tarkust ära tabada, kuidas elurütmi korraldada, niimoodi, et me saaksime olla sellises hingamises. Ja mitte lihtsalt üks päev pealiskaudselt puhata, vaid kujunda meid selliselt, meie selline olemisviis oleks selline, kus me iga päev oleme sinuga koos. Me loodame igapäevaselt sinu peale. Me hingame sinus. Me palume, et see õhtu võiks ka olla selline hingamisaeg meile kõigile. Ja selle eest me toome tänu ja kiituse sulle. Aamen.